Kardom friends, kadokave aphanta puthot neli ahin pen neli kardom pipon thulo. Anpente subscriber lapen viewers korte ingjir do-an, lapente neli video channel along korte do-an, masi neli pen kardom pipon thulo, kardom. Lasi pini abang mate avedar ta, yo, mane arni angsam ta ingsamvik, anpente tomon adu masi di. Neli ta ingsamduklo, lasi kadokave aphanta neli pini video bonda pon thu, nanglitum video thumbnail along theklongpo, chinipo, lapuson athak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan monit atum gundagiri, gundagiri puver. Kopi pusi alangliphan gundagiri puver. Anpente ilitum Karbi Anglong atok ano chethang Karbi Anglong Autonomous Council do-an pen ke alangli henlo first time six pack CEM. Pu di six pack pu alangli, pu di fitness lapente six pack chomna cheng CEM lo pusi pudam ilitum. Nanglitum sitame kisuman atum chini do thaipo. Apotsi kadokave penang nelitum chethang alangliphan gunda, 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 gundagiri, gundagiri pusi pudam mati di. Lasi ili neli laso video bonda pon, neli ta social media along theklongver apotsi kadokave aphanta neli video bonda pon chokchedet te, chokche padet padet do thai sitame nanglitum diya pon tha, neli labangso video bonda pon apotsi nanglitum abang neliphan la comment ahin nangpidun tha, anpente neli video jongsi nanglitum channel, neli video channel si nanglitum subscribe iklang te subscribe ik tha kanghon pen. চলো, চলো। সীতা, বাৰ্ণাবাস! বাৰ্ণাবাস! ও বাৰ্ণাবাস! Nang ason si, love ya ningje mai long hai ko. Kerang lo friends, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lake first six pack chomna cheng a CEM lo. Anpente alangli ke body builder, suthu gyms pu arnivang alangli ke klemver, mane amena figure aphan, amena body aphan, mane exercise vek apotsi alangli six pack. Anpente alangliphan ke gundagiri pusi monit atum penang an opposition lapente kadokave sitame gunda pusonsi pudam mati di. Wafi sitame alangli Doctor Tuliram Ronghang alangli lapuson gyms klemver sitame a body chomnai, a figure chomnai, six pack chinai sitame amena ok apran aphan tahai po friends atum. Lasi maduli sitame gyms klem thonane karate thek thonane taekwondo thek sitame lake chechok chethek aphan kali mati di friends atum di. Lasi lason athak alangliphan gundagiri si pudam. Ta monit atum penang an amonit Karbi Anglong arat atum keduk kesung kepho do-an sitame alangliphan choningri kerap chohang lapuson ta dovek sitame alangli tame ko-an ne amonit aphan kerap henten son amonit theklongverlo. Wafi sitame alangliphan isi kechethang thu abang ke gundagiri, gundagiri CEM si pudam. Lasi nanglitum nangtha, nanglitum nang comment pik tha gundagiri kalima kalang. Nang te bari ni lo mana hai mati. Choboi ko don chingki nangne don nanglitum. Ni lo ne kali pura sala phak tu na phak lo sala. Don chingki nangne, Hemprek amen pen itum choboi kut nangne, Hemprek amen pen itum angbong chechok chethek nangne. চলো, চলো। সীতা, বাৰ্ণাবাস! বাৰ্ণাবাস! ও বাৰ্ণাবাস! Nang ason si, love ya ningje mai long hai ko. Tangte friends, nanglitum kejutsi abang hedi, nanglitum kelang paklang ke mati di. Lasi nanglitum abang ke non abang kalima kalang ma, ahokpet kalima kalang ma abang nanglitum comment along pik noi, pachini ik noi. Lasi kadokave atum aphan neli choningrilo, pini video bonda pon neli chokche pachet pachat do thai sitame nanglitum diyan pusi neli nangthan choningri ponlo, do methak me karno.